السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم سينك أبنان هبارلوي ويسا الحمد لله على سي رمضان كيانا ما دعاها لساي قرنا لساي ويسا قدرية اللي أماني والينك هاي الحمد لله رمضان كريم سينكنا فريق تنونو نعفري جبوتي تنونو أوروبا تنونو تو عدي تويا كتي نما عنقرا الحين فريا مصيبة يلي يركن لوبسي تو عدي الدابا فرام كوفيد 19 ويسو قدر نعبيه مقومري ربع نعبيه ويسو قدري كل براتيكي أمر بي كل براتيكي ساكو سينما براري لويتا كل برا جبوتي كل ما برلا سينما لويتا تو كاكتميتمي كهتار جنينها كوفيد 19 كان بياكي عالم كيدو دي دبو جبوتينا إمي تو عدي جبوتي أهين كاتكمي كل نمو اسم مسؤولة دق هويمي أرحي اسم مسؤولة دق هويمي كارحمي كامبانا مي تنهباين أنو كامبان كريمينال كارحي فرنسا فتا كامبانا سينام إذا كامبان نهباهين مأرايو دوماكو سكو أما دولة تبا دوماك إذا كسوهي ولي إذا هاي وو كامبانا وينهباهيمي تو عدي سينامين كيه اللي توعكلي سينامك كبرى يني سينامك يعيني سينامك مرا يني تو مرنكي اللي كربيس هنا علىها أو يسيدي حيا مكلك تحين تميتين تو عدي أهي منك هي كاك تميتين كل سبب لفردنتا سبب ليه يارجين فردنتا لك تكادو مسؤوليات لي كل المو اسم مسؤولية دقيقة فردنتا تو هو مسؤولية سنع أهين كاك تميتين دولة تبا مسؤول كني و كامبان أبوتي سوغمري مسؤول كتني لكن كادو منيس دي الانتيرير الضحى كده منيستري مسؤول كني سانتي منيستر منيس دي لا سانتي كادو أهم مسؤول كني لكن كادو بوليسي يعني سلام إنت نما إنت كتاعين فردي مقتولني كادو مسؤول كتني عجيسي كادو دخترة دي ميدسان دخترة هي دخترة يا مرايي دكتورات دكتور سنكيا أهمية يابين مين مسؤول كني توكا مسؤولية أنو تومر العدا ساكو هاي سيران كوربيس هي مري فاجدي كبراي أساكو تكيمي يبليني كل مي أهمي أبياكا اللي تباما سيران ميتل يتابا سيران ما ميتل يتابا ما فردتا جيرها أنا فردتا مسكي أنا فردتا كل راديو الحسيني كي وساكو ما هذا هو كامبان ساكو سلام معاه سلام جريته معاه هويني مسكي معاه هويني عليه كبراين فعل عمر كبرا يكبر نفردتا تساكو هاي تهي من الدحبتي تارجين فردتا أساكو سبراري سلويتا نكاه للدربي توبكو تني ما عندي له أبو يلي نو كردبالي نو أهلي نو أساكو كل برا سينما كهوي تبع كم بانك تميتي ميسيني كرحم تو نهار ستيا تو عدي تو مسؤوليتا كنا مو يلي كي قبل وهو يلا تروحتني الحمد لله ويسو قدري نيالي كدقلي وتاي كادو تو عدي سلامها تعزروا برات كل براتيكي عربي كل براتيكي ويسو قدري تعززيننا يلي إيمان كي سبرسين يا حيرا يلي إيمان كي سبرين كيني ربي جنة يلي جنة مركنا باي يلي جنة الكندا يوسي يا وكدري سين هي يلي إيمان كي سبري حالي كل براتيكيمي أكسا كادو تكوي تاماي دقنا ماي ويسو قدرني لك الدقلي واتاي إمام لك كتواي عبادة باشتنا دعاء باشتنا إمي أهمد كوشتنا فردتا تهمي دي كوشتنا فردتا حلي محاي نماما نهركاي دولة جنبي لي سيني كارهي مليون منكا بارو مليون منكا جبوتي هدر أهمي سيدي حالة تدبع سيدو دارما سيدي حالة تدي كلو دو دارما نهين ناي لبا كنتم مليون يا كمري كل بارلو ما عتبه دو سينكت أكا إنجليزي ربعيس إنجليزي أدتك قصد أول شي ناي وطل توبكي وأساقو هادو سينكي ربتهاي تو عدي أهمين كي أروا هدتني مي نيا كل هاي لقعو هاي هلو سيني كارهي جبوتي مرق يوم كايسا لقعو اسماعيل عمر يا أساقو كمبانا فاسين هي
يهوي عينمو أساكو ولقعو حرموسو لي فكم فردنتا ولقعو كولا من كيدعتا أهم سيدي حال سدبا يسودو دانما إنكي كل عرفل كل برلا جيل قبطها اللي دوغان جيلي صابون نتن كل عرفل هايدو دا نما ماسكي فويا كل مرة جبوسيان أحودو دانا فويا براري كيني بيانا في دولة براري كيني بفن بيتان فردن تاسا وخالتي يا بيني سيلانكا كرابتان كم مسؤولية سينا توهنا ما هايتو جالي كادو ماسكي سيدي هايتو و تامد دودوا مراي تامه قدوا ما بروح باهينكي وين كادو بدوتانا فري ستة يعني إنه ما هو سينة وراح تلمي يعني دايوانا فردن تو يدول دايوانا فرد وهو نتلا وقتنا يدول تربية كي تعزروا روبا تعزكين روبا ما عندي دلونو أبو بكلونو تعزيت كين روبا ما يقول سنين دولا نني دقرنا فردن تعفري تو عادي تو هو نتلا وقتنا لكن ترحمي وعد جيل هي جراتويتني فردتا بو ماسكي هانا دولت كل كارتي تهين فردتا لقد كادو فاكسان يروح تقعتكي الدول سر بلجيلي ماسكي سلامة هانا دقويه توت يكادو أفق باهو دودانا جي غازي فوتيت هانا مرق كل هانا كمرت هان غازيتي سلام أفوي وادا وهمي باهو دودانا أفق بارك باهو دودانا أهمين كهي سيدي حلسة والله سيدي حلسة بيحتو دودام مليون منكا لكن أبي وارم فري وارم لك عوتني جبوتك الدلتر مليارات أحكا كايبا اللي سيديها ملحنا مليار لنمو يمكن أحنا توعدين بيحتو دوداما أنا كان همي قباها بانا مي توعد فاكسان توعدكي فاكسان توعد فري هايتي سوليشن فاكسان كل كارتي لي شراح هيدو دانا شراح هيانا فاكسان وكل شراح منكي هيدو دانا توعدي إنكي توتن سلامة قصبي هم فاكسان مان عالم المان نمو يسي ونمكو تياري دوا يارجين بياكل يارجين فردتا سكري يلك عصبو يلك لبيت ديا يلك الناكات هانا متكا أواي فرا أمريكا قصبسين مو فونكسيونيرات كقصبسين مي أفونكسيونيرات أوبر ما تيهي يعني يوسون أما كمبان هي يعني وديرا باي قلتي باين سينيكيو الدرا ديني هاك ويسقدر كوبي أما دا بياك أما مرت ينكانا أما مرت يعني تكيه يعني وعد قصبيل هاي سكينك يعني إما يقصبي أنا ما عالم المطر سينتفيك مو كادو ما مرح نو توعدي توكا أنا رحمي هاي أنا مو هرموسك يا عمي لقو تها كونا مدبودو داما كل جبوسيان أساكو مسكي بيدو دا جيل جيدو دا فاكسان جيدو دا هنا أهي من كي أدر لاكعو توهين بوغدين كنا يعني ما باحي تاهم سيدي حلسة بحسدو دارما سيدي حلسة هاي كفر تيها هاي أنا هاي سيرما نكربته الحمد لله إيمان يلي نيه دو عباسنا إما حلياني هرحم تبارلو حلياني أها سيدي كريمينال دولتا كريمينال اكتب دولتا توكار هم فرما تونلا الأول قدرت ويش قدري كل مرة هيتيكي بهاي مسؤوليتها دولة سند دولة مسؤوليتها كعيم أو ورثة مرة إنكي مسؤوليتها كيني ردا توكا يلي ربضانها ومن كيرك منا مي الحمد لله احنا عبود درنمي سنان نكرب توعدي نمتبر حمودنا أهلي نكربا أعنقر كل المسيح عنقر ينفردتا توكك تامرح توكك تومرح يابانا فردتا أهمي كويس دودانا همي أنا الحمي أكويس دون بو حرام موسك توعين فردتا لقعو كاي لقعو هنا يا عين فردتا ساكو سلامك كل زبوسانا قيدو ده باكسان قيدو ده شير قيدو ده مسكي قيدو ده هنا كل بيحتو ده شراعيتو كل كارتين هايدو أرحبال هايدو دانا مش سلامة بيلتك ما ينافي سلامة بقول يتك دانا سلامتك بقول حي هانا أهي منكي بحس فدينكي بحس دودانا توهر عين فرام الحمد لله ويسوك دوريان كاسين مقدسين قعسا دو عسين هبنا نحكا دوا باي دبك أبار جبوتي تلمين بياكاي كل رحل تنمي الحمد لله ويسوك دوري دو عبا استاي يلي
نيانت هاي نيانك الدقلة وتدو عنك تمشي رمضان يانك وقولي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته توي عفر فتالهم فرنسويمي توي فرنسا فتقعسي mes amis je m'adresse aux Djiboutiens. Aujourd'hui, on est dans une période difficile. Djibouti, comme vous savez, sur Facebook, on voit que de condoléances. Donc, on est dans une situation difficile. Mais les causes de cette situation est connue, vous savez. Depuis que la campagne, après 3 semaines de campagne, voilà le résultat. Et il y a des responsables de cette situation, comme vous savez. En premier, c'est le président qui a fermé les yeux, comme on dit, qui a négligé, qui voulait montrer à la communauté internationale qu'il est soutenu par le peuple. Et du coup, il a dit de faire sortir maximum de jeunes au terrain, sans masque, sans gel, sans protection. Et voilà le résultat au bout de 3 semaines. Que nos enfants, dans chaque foyer, les Djiboutiens, aujourd'hui, ils pleurent. Leurs mères, leurs pères, leurs cousins, leurs femmes, leurs enfants. Et donc, c'est par irresponsabilité qu'on est arrivé à cet stade. L'irresponsabilité du président. Je ne sais pas si c'est un président élu d'abord. D'Ismaël Omar Guelleh, je veux dire. L'irresponsabilité du ministre de la Santé, qui n'a pas informé sur les risques. L'irresponsabilité des médecins djiboutiens compétents. Malgré ça, ils ont fermé les yeux, ils ont gardé le silence. Et ça, c'est inadmissible. Ce n'est pas responsable de leur part. Mais nous, qui sommes à l'extérieur, on peut dire à leur place aujourd'hui que cette situation devait être évitée. On pouvait éviter cette situation. Mais même les médecins compétents, ils ont gardé le silence. L'irresponsabilité de responsables de la police qui pouvaient surveiller la distance qu'il y a entre les gens. L'irresponsabilité des directeurs des campagnes qui ont maximum, ils voulaient que les gens soient à l'extérieur, dehors, sans penser à ça. Donc c'est par négligence, c'est par irresponsabilité qu'on arrive à cette situation. Aujourd'hui, la solution est simple. La solution des moyens. Urgence, comme on l'appelle, il faut décréter urgence sanitaire. Et les moyens sont là. Les moyens, d'abord les moyens financiers. Ismaël Omar a les moyens. L'argent est à Haramous, dans les comptes. Il suffit qu'il débloque gratuitement, pour chaque Djiboutien, du gel chez lui, des masques, vaccins et nourriture pour ceux qui ne peuvent pas se déplacer, pour ceux qui ne peuvent pas travailler, pour qu'ils restent à la maison. Ok. Et je dirais, dans chaque quartier, on peut installer des tentes pour vacciner les gens. Dans chaque quartier. Et les moyens ne manquent pas. Donc, pour toute la famille, gratuitement les masques, gratuitement les gels, gratuitement les vaccins. Et donc, les gens qu'on a imposés, à qui on a imposé maintenant aujourd'hui, les fonctionnaires, parce qu'on les a imposés, ils savent que c'est eux qui ont sorti pour les soutenir. Et du coup, il s'est dit, on a commis une erreur, il faut les vacciner maintenant. Mais le vaccin n'est pas obligatoire aussi. Parce qu'il y a des gens qui ont un antécédent médical. Il faut faire un bilan clinique d'abord. Donc, il y a une anarchie, il y a une négligence. Et c'est pour ça aujourd'hui que les Djiboutiens qui ne sont même pas 1 million. 1 million. Alors qu'il y a des gens, 50 millions, 70 millions qui arrivent à maîtriser ces crises sanitaires. Les crises sanitaires. Il faut déclarer état d'urgence. Les crises sanitaires à Djibouti. Ils sont responsables, tous ces gens-là. Tous ces gens-là sont responsables par négligence. Parce qu'ils ont mis en avant la politique pour la réélection de M. Ismaël Omar Guelleh. Vous vous rendez compte? Au prix ils ont négligé les prix humains juste pour prolonger cette dictature. Voilà. Aujourd'hui, je vais me retenir parce que c'est le Ramadan. Je souhaite bon Ramadan à tout le monde. On n'est pas là pour comment dirais-je, pour insulter les gens ou bien pour critiquer. C'est le mot de retenue, c'est le mot de Quran. Donc, mais c'est parce que je suis, en tant que Djiboutien, je suis un peu révolté par cette situation.
Mais la responsabilité est là. Aujourd'hui, il y a de l'argent. Il y a de l'argent. Ismaël Omar qui voulait que le peuple djiboutien le soutienne. Maintenant, même s'ils sont pas, la majorité, ils n'étaient pas de l'extérieur, mais ceux qui sont étaient contaminés, c'est à lui maintenant de donner au retour, de récompenser ces gens-là, de les sauver. Alors, l'argent est chez vous, chez Ismaël Omar. Il faut débloquer cet argent. En 3 mois, on peut régler la situation. En 3 mois, partout, on peut mobiliser les gens. Donc, arrêtez de nous raconter de salade. Voilà. Je suis fâché parce que je suis énervé, parce qu'on a perdu des gens qu'on aime. Et puis, dans chaque foyer aujourd'hui, chaque famille pleure. Sa mère, ses parents, ses enfants, ses cousins et cousines, ils sont tristes aujourd'hui. On est dans une situation franchement très difficile, dans une période difficile, mais Inch'Allah, on va s'en sortir. Mais à votre niveau, parce que vous savez qu'il n'y a pas un État à Djibouti. Alors, Djiboutien, à votre niveau, moi je vous dis une chose. Essayez au moins de respecter les distances juste pour de contamination. 1 mètre, respectez. Vous-même, vous appliquez. Vous achetez du savon, c'est à 20 francs, juste à côté de la boutique. Vous pouvez, du savon, même si vous n'avez pas de gel. Vous mettez juste devant votre porte, à l'entrée. À chaque fois que quelqu'un rentre, il faut qu'il lave correctement, et puis c'est bon. Pour ne pas contaminer les personnes âgées. Et pour les personnes âgées, évitez d'aller les voir. Même s'ils ont le deuil, même s'ils sont en plein deuil, il faut envoyer Tazia par téléphone ou par l'intermédiaire des gènes. Voilà. Il ne faut pas aller voir les personnes âgées parce que c'est là qu'ils sont contaminés. Autre chose, vous pouvez aussi, comment dirais-je, informer les gens. Mobilisez vous-même, parce qu'il ne faut pas attendre l'État. Il ne faut pas attendre l'État. Au moins, ce que vous pouvez faire à votre niveau, faites-le. Faites-le pour vos parents, pour votre pays, pour votre nation. Voilà. Mais il ne faut pas compter sur l'État qui l'a déjà négligé. Et puis, à cause de ça, les Djiboutiens sont en train de mourir de cette crise sanitaire. Je vous remercie et bon courage. Je vous dis, Inch'Allah, je présente mes sincères condoléances à toutes les familles qui sont endeuillés, et Inch'Allah, on va s'en sortir tous ensemble. On a la volonté et Dieu est avec nous. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamata.